d-awiɣ. Acek-itt. Acḥal d-ḥkan fell-as di berra d izumal. Anta? Taxxamt-agi. D lewhayem amek teslam di berra. Yerna tt yawwin d-ikecmen ar dagi. Ur yeffiɣ. Ma gwalaɣ yiwet ma d-walu, ah, ɣas zewret-iyi. Ma tesɛiḍ aseqsi ad d-tefkeḍ, ata-ya muc aql-i ruḥeɣ, ah. Rǧu, rǧu. Ssarameɣ ad nsiḍ ifassen. Ẓer kan ad d-tefkeḍ aseqsi-agi. D wagi akk i d-fkan wid d-izwaren. Mi d-tessamsem ifassen-nwen i idammen di berra, truḥem-d ar dagi ɣer tessardem. Nekk ur umiseɣ ara ifassen-iw idammen. Atna, muqel-iten. Ini ulac ɣer ssirdeɣ ifassen-iw. I teftilin-agi, xetti? Xetti ara! Tesɛam trisiti, ha? Zad ɣur-wen, arma tessaram ula d idammen. Aql-i ruḥeɣ. Rǧu, rǧu. Acu i zfir lḥiḍ-agi? D lḥiḍ. I zfir lḥiḍ-nni? D lḥiḍ wayeḍ. I ma bɣiɣ ad k-nessiwleɣ? Ulamek! Ɣelqen-tt-id warraw n Bexta. I tura acu axedmeɣ? Ulac ameṭreḥ, ulac lemri. Ayen yakk i d iyi-nɣan, ula d ddexxan i kksen-it. Ma tesɛiḍ aseqsi ad d-tefkeḍ, ata-ya muc aql-i ruḥeɣ, ha? Ulac. Ulac ula d yiwen useqsi. A xuya, keččini yeqqur wul-ik. Ah, rǧu, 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 anda yella? Ah, teqqimeḍ, ah. Amek, d kečč i yesɛan trisiti? Ttmeccabiɣ nekk ar win yesɛan trisiti. Neqqeɣ nekkini. Dayen, suref-iyi. Nekk ɣileɣ nsen. Tagi telha. Uɣaleɣ nsen. Ad ttarraɣ trisiti. Wissen ma teɣriḍ-t-id deg yiccer neɣ yura-d ɣef yiri-w. Isem-iw Arezqi. Arezqi. Ass-a, ula d lemri ulac-it di texxamt-agi, ad waliɣ udem-iw ɣur-s. Azul. Amek tessneḍ-iyi? Ala. Neɣ ur ak-sɣiɣ nekk ara yettarran trisiti? Ala, ɣileɣ d anwa ileɛben fell-i. Nekk isem-iw Ḥsen. Ḥsen. Tugadeḍ? Ɣas ugadeɣ, ssneɣ ad ssirmeɣ. Mazal asirem. Mazal asirem? Ar tama-nwen ihi. Ula ula. Ulac! Awer d-tuɣaleḍ! Ini-d a Ḥsen, ahat tesxeḍ di berra. Ageffur ulac, ma d rrṣaṣ iqwa. Bɣan ad kfun lɣaci. I keččini ay Arezqi, ddeqs-agi ma yella dagi. D leqrun aya. Ahat deg day d-cciɣ, neɣ ala a Ḥsen? Nekk ur cliɛeɣ ara yakk, dagi neɣ di berra kif kif. Kif kif, ah. Ini-d, ḥku-ten ay Arezqi. Deg yeqqur uqerru. Amek bdant tiytiwin? Ihi Ɛli-nni sgezwen-t irkelli. Anwa? Ɛli, d ameddakel-iw. Nekkini isem-iw Ɛmer, akken i aɣ-d-wwin. Tura ur iban anda taɣ. Dayen, cudden-iyi-d allen-iw, ur ẓriɣ anda ksant wala anda. Anti? Iɛeṭṭel-ik! Aha, berkat! Init-d acuɣer i ken-id-iwin ar da? Aha, ay Arezqi, acuɣer i k-id-iwin keččini? Acuɣer i k-id-iwin? Jebdeɣ ɣef yiwen, 17 n terṣaṣin deg wallaɣ-is. Tameẓyant-nni tuɣal akk s azeggaɣ. Ah, win nɣiɣ-t akken yelha. Akken ad yecc. 17 n terṣaṣin deg wallaɣ-is. Tameẓyant-nni. acu n tmeẓyant-agi i yettawin 17 terṣaṣin? Aha, ini-d a Ɛmer, acuɣer i k-id-iwin keččini? Di ẓriɣ. Ur nɣiɣ, ur ukireɣ, ur ḥqireɣ yiwen. Tameddit, ṭṭlam am zzit, ufan-iyi-d deg ubrid, wwin-iyi-d, d aya. Ihi kečč d aqemqum. Akka i xeddmen iqemqumen di tmurt-nneɣ. Win isxeṣren, ad s-beddlen amkan. Ay ar amkan! Meɛna nekkini ur sxeṣreɣ ara, ayɣer i d-iwwi? Iban daɣen ur ixedmen kra, rran-t-id fell-ak. Meḥsub tzemreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, yernu ur k-id-yettwali d yiwen. Ay ass-nni, deg uzenqi, iṭij, yesserɣ-iyi rrṣaṣ. Annect n lekdeb! Tura kan ad iqqar, tameddit, ṭṭlam am zzit, tura ad k-iqqar iṭij yesserɣ-iyi rrṣaṣ. Ah, dayen, ttuɣ. Nekk ad awen-d-iniɣ tidet. Ṭṭfeɣ yiwen, berneɣ-t, berneɣ-t. Barka kan, barka. Ayɣer? Teṭṭfeḍ yiwen, tberneḍ-t, tberneḍ-t. Acu tḥesbeḍ iman-ik? Kečč aql-ak-id annect n warẓiɣ, ad k-isuḍ aṣabya. Ad agarun kif i d-lha ay aɛeggun. Ay a ziɣ tkeyyfeḍ a Ḥsen ur neẓri. Acḥal ayagi mi telliḍ dagi, ur tkeyyfeḍ ara. Wehmeɣ amek ur d-ffiɣent ara wallen-ik. Ad tfuǧǧuɣ. Ay yerna ameslay-nwen ḥaca ɣef ddexxan. Lemmer meqqar ɣef wayen nniḍen, ahat ad d-nawi lweqt. Susmem ciṭ. D ayagi i bɣan nitni, bɣan ad nessusem. Nekk bɣiɣ ad mmeslayeɣ. Acḥal ḥemmleɣ ad sen-dduɣ di nneqma. Mi bɣan ad ṭṭseɣ, nekk imiren ad kkreɣ. Mi bɣan ad ččeɣ, nekk imiren ad uẓumeɣ. Mi bɣan ad xedmeɣ aya, nekk armi d imir-nni ad xedmeɣ ayen nniḍen. Axaṭer teẓriḍ d acu bɣan ad xedmen akken ad txedmeḍ ayen nniḍen. Ṣaḥ, di zzher-iw amcum nekk i d-yeɣlin gar-awen. Ur iban d acu-ken. Ur ken-iqriḥ usemmiḍ, ur tettḥulfam i uzɣal, ur ken-id-yusa nadam, ur tebɣam ad tkeyyfem agarru. Lemmer meqqar d uccanen, ahat ad teskawim sya. Ha, neɣ a Rebbi, acuɣer i d-tekkiḍ deg yiwen n wemkan akk yid-sen? Ẓriɣ ayɣer. Dɣa kečč tesɛiḍ yiwet n taɣect, mi d-tneṭqeḍ ad tessakiḍ wid yemmuten. Nebɣa nessutur i yiman-nneɣ s yiman-nneɣ. Trisiti tella, ixuṣṣ kan win ad aɣ-tt-yerr. Ẓriɣ kan ad d-tiniḍ kra. Ziɣ tuggadeḍ, ah? Ɣileɣ d argaz ziɣ d taɛrabt. Ugadeɣ nekkini? Ad tban fell-i tugdi. Tidet, ad tban fell-i tugdi. Cwiya. Nekkini, muqel-itt tansa-nni. Ad tban, ad tban. Ziɣ tuggadem, ah? Ad tettergigim, ah? D anwa i tuggadem? D acu tuggadem? Tuggadem tili-nwen? Nekk ur ugadeɣ ara. Ur xdimeɣ ara ayen ɣef waya i ugadeɣ. Ah, nɣiɣ yiwen, dayen. Akken ad icɛel. 17 terṣaṣin deg wallaɣ-is, tameẓyant ihi ur 17 terṣaṣin deg wallaɣ-is. Tameddit ṭṭlam am zzit, iṭij ay yesserɣay yiḍ. Wala, ala nekk ur neskiddib ara. D lmumen, mi teṭṭfeḍ yiwen, berni, berni, berni. Mi yuɣal am ṛṛuṣu, tceɛleḍ-as, ad nwali tamurt-agi ansi d-truḥ. Ad sfuǧǧuɣem, nekk ad ɣerqeɣ ssnem. Aniɣ ara yaẓ? Lemmer ad d-teldi tewwurt-agi, ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ alma kkaweɣ. Stenyafeɣ tiɣemdin-nsen, lbaṭel-nsen, wala ameslay-agi-nwen. Erẓit akkin! Ɛeddi ad txedmeḍ ay Arezqi. Dagi, kif kif ama tḥezneḍ ama tferḥeḍ. Ur tettekkseḍ afus i tsebalt. Ur tt-iččaččareḍ d imeṭṭawen. Skud ur d-nenni ara tidet, ɣef acu i ɣ-d-iwin ar dagi, mačči ad neddukel. Iyyaw ad d-nini tidet. Kul yiwen ad d-yini ɣef acu i t-id-iwin. Wa ad d-izwir. D Ɛmer. Ur neqqar ara ɣef acu i t-id-iwin. Ur d-nnin ara. D nekk ara d-izwir. Iḥma lḥal. Ẓriɣ kan ad iyi-nḥer. Ad iyi-sserɣen aksum-iw, ad yuɣal akk d iɣiɣden. Lumeɛna ad aɣ-wten yakk. Akken yakk ara teḍru yid-neɣ. Yiwen n uɛekkaz ara d aɣ-yewten. Yelha win d-iqqaren tidet, ɣas tessexraɛ. Susem tura keččini. Hḍer, hḍer, Ḥasan. Ay, ad ttmeḥsisen si berra. Iban ad ttmeḥsisen si berra. Ayɣer ur yi-d-tennam ara? Tettekkam ɣur-sen. D kenwi ara yettarran trisiti. Swaswa. I wen-id d aneggaru. Ufiɣ-ken-id d aneggaru. Ad tqeddcem yid-sen. La ṭṭanun dinna kullec. Ur d-qqareḍ ayen yellan deg wul-ik, ur tessusumeḍ, ur tesrusuḍ tiqqa deg meqqar ad testeɛfuḍ. D taneṭṭawt. Ur awen-nniɣ ara muqlet-iyi-d. Zzit akkin. Tuɣaleḍ-aneɣ deg s axjan n Chanel. Ad truḥeḍ tettuɣaleḍ. Inɣa-yi usemmiḍ, icerrew akk uksum-iw. Ata, ata ubernus-iw. Els-it, eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ. Steɛfu ya Ḥasan. Ṭṭes, ṭṭes. Arwaḥ keččini ɣer dagi, ad nqeṣṣer a Ḥsen. Arwaḥ ɣer dagi, ad nqeṣṣer. Ḥsen. Asemmiḍ-agi deg yella, zzi akked yelli kan, neɣ ala? Muqel-it s ansa. Dayen, dayen. Ttu lhemm-agi, ttu. Ini-d a Ḥsen. Tella teqcict i tebɣiḍ ass-a? Ur ufiɣ ara ula d nnefs. Aw! Amek? Negrent tulawin. D irgazen i ineggren. Ur k-in-iwiḍ ara wawal. Aha, mi tenniḍ, i kečč tzewǧeḍ, tesɛiḍ-d argaz, tesɛiḍ axxam. Aha kan ini-d tidet. Am akken ur ttuɣ ara meskin. Yal ass teṭṭef taɛebbuḍt-is fell-i. Teẓra yiwwas, yiwwas ad yecleg. Lemmer ad d-ifk Ṛebbi d argaz d afeḥli, terra taxlit s idis-is. Xersum d allaɣ-is ad ihenni. Terra-tt lweɛd imeṭṭi. Teqber. Tessusem. Meskint yenɣa-tt usirem. Lemmer d lhiɣ, atan deg urebbi-w. Ad t-ṭṭfeɣ, ad t-refdeɣ, ad t-id-zemḍeɣ s idmaren-iw, imiren ɣas ad d-ɣlin imeṭṭawen seg wallen-iw. Neɣ dayen, dayen. Semḥet-iyi. Wellah ar ruḥeɣ deg-sent. Lameɛna, akken i s-teqqar yemma deg wawal-is, izem iraɛ, aɣyul iteddu ɣur-s. Ur d-qqar ara akkenni a Ɛmar. Tilawin ssnent ad ṣebrent. Akka k-tettraǧu ḥal ma tneqqer-d tafat. Ad idurar n ṣṣber i d-ifka Rebbi deg-sent. A tilawin ɣur-neɣ d tirgazin, kenwi ad trum dagi am tilawin. Susmet ciṭ. Ṭṭes, ṭṭes, ad isgen Rebbi aculliḍ-ik. Ahat alin nɣan-t. Ziɣ yella wagu. Ur tettwaliḍ acemma. Ass yecban ass-agi, i nɣan tameṭṭut. Nɣan-tt? D tameṭṭut? D tameṭṭut i nɣan? Ih, d lewḥuc wigi. Ayɣer tt-nɣan? Dayen, dayen, dayen. Aha, ini-d d acu yeḍran. Ǧǧan-aɣ wid i d-ǧǧan. Ini-d ɣef acḥal ssaɛa? Ɣef acḥal ssaɛa? Alammi d 2 n ṣṣbeḥ meskint. Alammi d 2 n ṣṣbeḥ? Acu tella txeddem ṭul n yiḍ? Tettruḥ tettuɣal. Yiwen n wawal ur tt-id-yuli ara. Yella wagu, yella usemmiḍ am ass-a. Yella wagu. Yekkat wedfel. Yekkat wedfel? D acu telsa? Llebsa d tarqaqt. D taberkant. Tettergigi. Tettergigi. Sani ɣer tella tettmuqul? Ad tettmuqul ɣer medden irkulli, bexlaf ma hwala ula d yiwen. Rnu-d, rnu-d syenna. Syenna, Syenna, jebden fell-as. Temmut. Temmut. Ah, ya Ɛmer, tenniḍ ufan-iyi-d deg ubrid, iwin-iyi-d, d aya. Amek teẓriḍ akk annect-a? Nekkni yal ass ḍerrunt-d am tigi. Yal ass ttɛelliqen-ten. Ttɛelliqen-ten? Akka yerna Arezqi yusa-t-id naddam. Tesɛam lḥeqq. Yusa-yi-d naddam. Awufan ad ttḥekkimeɣ allen-iw ad qqnent ulac. Lḥebs n wexxam neɣ win n berra kif kif. Qqaren at zik, at littseɛ leɛmer nnuba. Nekk baba d yemma yezga ccwal gar-asen. Leɛmer yeṭṭif baba seg ufus ameqqran amecṭuḥ ay yawi ɣer ssuq. Laẓ, leɛra, rniɣ lqella leḥnana. Ula di lewṣayef, jerḥent-d wallen-iw seg imeṭṭawen mi ara waliɣ tayemmat teṭṭef mmi-s deg urebbi-s. Nekk aql-aɣ ttwaliɣ, ggreɣ a Rebbi leḥlu. Cfiɣ nsiɣ i laẓ sufella n tzemmurt. Cfiɣ ddiɣ i leḥfa deg ideflawen. Cfiɣ i usemmiḍ-nni n cctawi, ur ufiɣ ḥedd s idis-iw ay yerr taguni. Ḥulfaɣ i yijenwiyen nettun deg-i. Ḍeɛfeɣ, ur sent-zmireɣ i tyitiwin-nni. Ṭṭfeɣ, ṭṭfeɣ, necfeɣ, ḍeqqren-iyi-d ar lmut. I nekk mačči akken. Deg urebbi n yemma i d-luleɣ. Asmi d-lliɣ allen-iw, ferḥen yakk, ḍsan-d s udem. Ziɣ am zzman iluɛeb fell-i. Sɛiɣ baba iḥemmel-iyi, uɣaleɣ d ccuq ɣur-s. Iteddu yid-i, yettarra-yi tili, anda ddiɣ yedda yid-i. Akken kan ara awḍeɣ ɣer lebɣi-w, tetteɣ akk ayen yebɣa wul-iw. Yemmut. Yemmut, akka ddunit tesqaḍ-iyi. Baba yemmut dayen iruḥ, nekk uɣaleɣ am uqcic-nni amecṭuḥ iwumi kksen ayefki di dduḥ. Teɣli-d tcallawt gar wallen-iw. Rniɣ kra n wussan, refdeɣ-d tissas gar ifassen-iw, yemma tella-d s idis-iw, uletma tedda-d yid-i. Akken kan ɣileɣ awḍeɣ lebɣi-w, tebda teǧǧuǧǧug ddunit-iw. Terreɛreɛ weltma, teɣli di lqaɛa, refden-tt, sbeɛden-tt ɣef wallen-iw. Sɛiɣ yiwen n urfiq-iw. Iḥemmel-iyi, isfeḍ-iyi aɣebbar-iw, yers ɣef lxaṭer-iw, yessefraḥ-iyi. Akken kan d-ḍefreɣ aqerruy-iw, ferḥeɣ, ceṭḥeɣ s umeddakel-iw. Ziɣen zzman yettaḍsa fell-i. Jebden ɣef weḥbib-iw, yeɣli yemrareɣ gar wallen-iw, iẓẓel-d afus-is ɣur-i, yenna-yi-d: "Ɣef tmurt ad k-ǧǧeɣ." Nɣant, wa nfant, wa ssasɣent. Agdud ibḍa ɣef sin, kra iquwwec, kra yuli d asawen. Neɣ ala a Ḥsen? Akka i tebḍa tmurt. Nella nekni ukessar ukessar, qqaren-aneɣ ccwaṭen. Llan nitni iwsawen iwsawen, ur xeddmen ur reddmen, d at Ṛebbi ad d-ixeddmen fell-asen. Ma ulac-iten axir, meqqar ad txeddmem akken i wen-yehwa. Ɣur-neɣ akken i k-yehwa xdem. Keyyef ma yehwa-yak lbabur n lkif. Ur ak-d-yeqqar yiwen zzant wala rɣant. Ameɛna lemmer ad d-tewteḍ di ccita, iman ad d-iḥelli win ara k-icenglen. Nekkni tagi nɛedda-yas. Zik akka, d tidet. Ameɛna tura dayen. Ɣur-neɣ, ečč, sew, wwet-d di ccifan. Yiwen ur k-d-ittḥessis. Ula d takerḍa, tzemreḍ ad takreḍ. Acu ilaq s waṭas. D imelyaṛen akken ad tafeḍ ukud ara tferqeḍ. Ama yella d takawkawt ara takreḍ, imiren ad k-cenglen. Tessusmeḍ kan a Ɛmer. I kenwi ar ɣur-wen amek? Nekkni ulac akk ayagi. Tella yiwet. Neɣ dayen, dayen. D acu-tt? Iwɛer akken ad wen-tt-id-iniɣ. Beddlet awal. Tugadeḍ? Ugadeɣ, ah! Lukan ad iyi-ṭṭfen, ad iyi-sneslixen akk aglim. Seg uɛrur-iw arma d tamgerḍt. Ah, ya Ɛmer, yeffeɣ-ik kan leɛqel. Ina aql-ik-id dagi, gar-aneɣ. Nekkni di tmurt-nneɣ, ad d-tewteḍ di ccifan, ad k-nɣen, ad k-id-ssewwen, ad k-ččen. Yella yiwen di taddart-nneɣ, asmi d-sɛeddan ccaf-nneɣ di tilivizyu, iruḥ yemma issexsi-tt. Ṭul n yiḍ ad ttnadin fell-as. Ayɣer tt-issexsi? Ziɣ netta yeẓra d acu ay t-yettraǧun. Iruḥ yerwel ɣer yiwet n taddart. Teẓram d acu xedmen? Ur neẓri ara. Ddmen-d lmedfeɛ, jebden ɣef taddart-nni. Ur d-iqqim bu umeẓẓuɣ. Atnaya, imi tɣuḍ ad yawi. Ur cikkeɣ ara. Ulac din ccek. Iban slan-iyi. Wigad-agi, ass-nni d aman kan. Ad ttaẓen, ad ttaẓen. Lḥaṣul akka, init-as i yemma, ur tḥezzen ara. Init-as, muhla akk wigad yelhan di tmurt-agi, ad mmteɣ ula d nekkini. Init-as i yemma, ad mmteɣ d aṭas n maḍi. Init-as i yemma, baba-k. Ala, rebɛet iqerray-nwen. Ayen ur yehwan, init-as. Ɛmer! Ffeɣ-iyi-d! Ineɛna. Ihi akka, qqimet di talwit. Waqt ad tessum. Ini-k a Ɛmer Ḥsan. D acu? D ṣṣut. Ɛni ma ẓriɣ? D lewhayem. Sin leṣwar akken i slan-as-d. Lukan d nekk, ata kkaweɣ. I keččini a Ḥsan? Aha kan, ur ttaggad. Ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ nnuba-k ula d kečč. Amek ad d-taweḍ nnuba, ur yezri ara? Ad d-iqqiḍ. Ulac ziɣ mazal-ik d nniya. Ayɣer iɣil ma yeqqar-d asemḥan? Mi kra n tella-yas di temgerḍt, imiren iqqim ur d-ttqerri ara. Atmayen! Ɣur-k neɣ ɣur-i? A ɣur-i neɣ ɣur-k? Neɣ tura ulac wis tlata. Aya? Nna. Ici. Kecmet, ṭṭfem tissas. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ. Neẓra, neẓra. Ɛmer, anda yella? Ǧǧiɣ-t-in itett imensi. Itett imensi? Ṣaḥ, ad inin nnas ass-a d lmakla. Itett imensi yernu yerna lqella lefhama sufella. Itett ihedder. Ihedder? Ɣef wacu ara ihedder? Ad d-ḥkuɣ ḥbayet-nwen. Ay itett imensi, yerna ad d-iḥku lexbayet-nneɣ. Ay wehmeɣ deg-s, imi lmut tegguni-t, tegguni-t, ttxir-as ad yemmet si laẓ wala ad yemmet si ddel. Ad yemmet si ddel, wa teggunin warraw-is di ddel. Ikellex-as umcum-nni ṣaḥ dinna nnas. Amcum-nni ay kellex-aɣ akk, wamma yessendi-t yiwet n lbumba. Yiwet kan, ad yaf bucekkaṛ-is. Acḥal n lbumbat i ilaqen akken ad afeɣ bucekkaṛ-is ula d kečč. Ddula neɣ ad tettawi ccifan yal tlata wagguren am tewtult. Sya ar da ad k-inin yuli wa, yeɣli wa. Gar-asen kan. Ihi nekkni yiwen kan. Si zik n zik i yebrex ɣef ukersi. Ma tenɣiḍ, ad d-yuɣal mmi-s, neɣ mmi-s n mmi-s, ad d-yerr ttaṛ ula si taɣaṭ-ik ma yufa-tt. Iwumi lbumba-nni ihi? ddexxan ay Arezqi. Ayɣer akka tessusmem? Ayɣer akka tuɣalem d iwraɣen? Acu akka yeḍran? Yella kra sen-d-tenniḍ a Ɛmer? Tmexlem neɣ tedrewcem? Amek tcikkem dɣa tagi? Ur asen-d-nniɣ walu. A Ɛmer, mi ara theddreḍ akked ccifan, teddewwareḍ iles-ik deg uqemmuc-ik, tettmeyyizeḍ imeslayen-ik. Ssneɣ d acu ara sen-d-qqareɣ. Wi k-awen-iḍewwren daɣen axxam? Ansi i k-d-ikka ddexxan-nni ihi? D yiwen i d-yusan ɣur-i, iẓur-iyi, yefka-yi-t-id d aya. Mačči d nitni i k-t-id-yefkan? Mačči d nitni, ur tuminem ara? Awi-d akka, awi. Tessefqɛem-iyi. Ax. Ax, ad k-nceɛl, ax. I keččini ḥess ad keyyfeɣ. Ur as-keyyfeɣ ara. Ziɣ teṭṭfeḍ yiwen, tberneḍ, tberneḍ. Rnu-d lḥess, rnu. Amek tella lḥala di berra, a? Iṭij yenṣef igenni. A lḥala n ugdud i yelha a bu ugennur. Yenna-yi-d win i d-yusan ɣur-i. Agdud yebḍa am ibawen ɣef lluḥ. Ɣur-wen, tessenkar texsi. Ɣur-neɣ texsi yiwwas. Iǧernanen, tilivizyu, ur twalaḍ ara? Tilivizyu? Tesmektaḍ-iyi-d asmi akken i tekker di Lezzayer. Terwi, rrṣaṣ, lbumbat, tawaɣit, times tendeḥ di yal tama. Tameddit, ssekren-d ccaf di tilivizyu, nnan-as ttru-d, ittru-d, nnan-as ini-d kra imeslayen, yenna-ten-id, wigad-nni akk yellan dinna, wwten-as afus, sɛeddan-d kullec di tilivizyu, am wakken acemma ur yeḍri, ur yeqqers lkil, ur nɣin walu. Ad ḥerṣen imesjar-nneɣ ad qqimen, imenɣi ad ikemmel, ad ikemmel. Zemren ad ṭṭfen akka aseggas. Amayen, ameɛna mačči lebda. Ad ikemmel imenɣi, bu. Tekker di Lezzayer texsi. Tekker di Tizi texsi. Tekker di Qsenṭina texsi. Ccah deg-sen. Nekni mačči aṭas aya. Amenzu n yennayer-nni iɛeddan, refden tiɛellamin di Racidiya, urant s tmeslayt-nneɣ. Refdent, ɛawed-as tura ad tekker. Kenwi meqqar tettenkar texsi. Unag nekni, texsi yiwwas. Isseɣli-d deg-neɣ rrebrab umcum-nni. Slet-iyi-d kan tura, ad teẓrem aniɣer tewweḍ tugdi. Yiwwas, ccix deg uɣerbaz yenna-yas i warrac ad iyi-d-temlem akk ifrax ara yettafgen. Yal wa d acu d as-d-yenna. Wa yenna-yas-d d itbir, wa yenna-yas-d tasekkurt. Yiwet n teqcict terfed afus-is, tenna-yas: "Ilef ay yettafeg." Ilef? Ilef, ah! Ccix amcum, ileggem-itt irkulli. Ini-as: "Setti-m dɣa tagi, ilef ay yettafeg! Isem-im, isem-im!" Tenna-yas: "Nekkini d yelli-s n flan." Ccaf-nni. Ccaf-nni. Dɣa ccix-nni yembaddal wudem-is. Yeẓra d acu ara t-yettraǧun. Is, d tidet a yelli. Tikwal ula d ilfan ad ttafgen. Akka. Lweqt ay yettɛeddi. Kenwi lhit d tmucuha. Di kra n ddqayeq kan ad teslem Rezqi zlan-t, Ḥsen uzan-t, Ɛmer xenqen-t. Ay, acku mi ara yesfallat. Nniɣ-am, yal yiwen ad iṭṭef tama, ad nxemmet amek ara neffeɣ syagi. D ṛṛay. Ey. Nekk ufiɣ-tt. Amek? Amek? Ad d-nini kullec. Ad d-neqqar. Tedrewceḍ. Dɣa d acu akka d-yufa? Arǧu, arǧu. Ur d-iyi-ttezmit ara. Yal wa ad d-iqqar win i t-id-iwwin, ad aɣ-semḥen, ad neffeɣ syagi, imir ad nuɣal lexbayṭ-nneɣ. I watmaten-nneɣ, ad ten-nezzeɛfet. I ugdud ad t-nexdeɛ. Imi ur k-semmḥen ara. Rǧu, rǧu. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma teggadem neɣ ala. Nekkini ur tt-id-ufiɣ ara, afet-tt-id tura. Ufiɣ-tt! A truḥ. Sɛiɣ yiwet n tikti, acek-itt, tneṭqeḍ kan iruḥ kullec. Ufiɣ-tt! D acu-tt? Ad aɣen truḥ. Arka, arka, nruḥ, saḥ. Dayen, dayen, ufiɣ-tt-id, ufiɣ-tt-id. Ah, ẓriɣ-tt. D acu-tt? D acu-tt ay Arezqi? Daɣen truḥ. Ur truḥ ara. Ad naru tabrat ar berra, win ara d-yasen ar ɣur-neɣ ad ɣ-iẓur, ad s-nceggeɛ. Syenna? Syenna, ad isel wegdud amek nella, ad iwali lḥala-nneɣ, ad d-yaki seg yiḍes-is, ad t-id-tuɣal tirrugza, ad mbiwlen ɣur-wen, ɣur-neɣ, di Tunes, di la Mauritanie, ad mbiwlen ula di tegzirin tiknaṛyin. D ṛṛay. Yelha. Ama atan ula d lkaɣeḍ ulac. Xedmet, neɣ d nekk ad d-yafen kullec. Nekk ẓriɣ meqqer uqerru. Ɛmer. D acu? Ddexxan-inek, awi kra da. Atan. Umeɛna s wacu ara s-terreḍ? S idammen. Yerna kerheɣ idammen. Ziɣ ad tesṭerḍqeḍ lbumba. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Qqareɣ tabumba, nekkini ad qqareɣ ṭṭaqa-agi. Ɣiwel ay Arezqi, ɣiwel, ɣiwel. Ay, ijreḥ akk iman-is. Ɛmer. D acu? Arwaḥ kan. Ad nruḥ, neɣ ur d-nḥud yiwen leḥsab. Ruḥ kan, ruḥ. Ɣas ini ad d-tiniḍ akka. Muqel kan, telha. Telha? Telha? Akka kan kkes aẓaran-nsen. Telha? Stenyi-d ihi. Ay, stenyi. Dagi d aɛqaq. Neɣ ur d-leḥḥu ara usutni aḥsan. Stenyi kan, stenyi. Ɣas ini ad d-tiniḍ akka. Ad ak-d-stenyi. Ay, anaɣ, arwaḥ, arwaḥ ad testenyiḍ ula d kečč. Ǧeɛleɣ stenyi-m di sin ddeqs. Ala, ala. Stenyi kan. Ma yella arwaḥ ad nruḥ. Acu i ixeddem akka? Ad nettqeṣṣir. Ad tettqeṣṣirem? Zhan wulawen-nwen. Am sseɛd-nwen. Ay ad kkiḍeɣ kečč ḍfer-iyi-d. Nekk? Ayɣer nekk? Xaṭer ad tkeṭṭireḍ awal. Seffer tawwurt-agi sdeffir-k. Ur k-ad-tṣuḍ kan, ruḥ s lkas! Ma atan ɣur-s ad aɣen. Meḥsub ur tufin ara ɣur-s ad aɣen. Ad mxalaf lmenɣiwt. Ay, a Ḥsen, d amakut. Ad s-d-yini kullec. Ahaw kan, kif kif-iken. Nekk ẓriɣ iman-iw ɣef wacimi ur nniɣ ad nexxar, tugdi ssemnan baba-s mačči s tugdi. Ama ad nexxar, ad neffeɣ. Ur tteffɣeḍ ara a Ɛmer, ur k-ttserriḥen ara. Ad tettarum tibratin ar berra, ah? Ah, wagi, ah! Ah, ẓriɣ kan. Ẓriɣ kan. Ur tettaɣem ara awal-iw. Ay, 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 caɣ yettraǧu. Kkes-inu ur ttekkaɣ. Ur ttekkaɣ. Ameɛna stenyaɣ. Stenyaɣ. Ayɣer ad stenyiɣ? Ayɣer? Ay, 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 acu ara ɣ-yettṛaǧu? Ur d lkaɣeḍ i k-id-yewwi s ufus-iw. Ameɛna iwat-d akken ad tkeyyfeḍ, mačči akken ad taruḍ deg-s. Ay, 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 acu ara ɣ-yettṛaǧu? Acu ara k-yettṛaǧu? Ma ẓriɣ akka ma tkeyyfeḍ. Ur ttmuqulet ara akken, ur ken-xdiɛeɣ ara. Ay, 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 acu ara ɣ-yettṛaǧun? Dayen nemmut. Ayɣer akka tuɣalem d iwraɣen? Ayɣer akka tqeḍɛem asirem? Axaṭer tezzenzeḍ-aneɣ. Zzenzeɣ-ken? Kečč akken dɣa tagi deg-i. Ulamek s-t-fkiɣ, ur s-t-fkiɣ ara, ur ufiɣ ara abrid. Anga yella lkaɣeḍ-nni? Ata. Waqila ulac-it. Rnu-d win. Waqila yeɣli-yi. Ata, ata, d netta. Ur asen-tefkiḍ ara ɣas. Dayen, kukraɣ. Lemmer i d-imuqel qbala ɣer s allen, ad t-fkiɣ-as. Ur ẓriɣ d acu i yuɣen. Dqiqa kan, dqiqa. Akken kan i s-nniɣ ad s-t-fkeɣ. Ḥusseɣ yettɣar ufus-iw, yettkaw wul-iw. Ifat kullec. Ur yettmuqulet ara akken. Tɣilem nekk ur ẓriɣ ara mani d amaggal. Aha, wen-d-qsed. Init-d kra. Regmet-iyi-d, susfet-iyi-d, kkset zzɛef-nwen deg-i. Ay Arezqi, rgem-iyi-d di leɛnaya-k. Ɛmer, cɛel-it s ufeq. Lemmer d is-tefkiḍ, ata ifat kullec, ata tekker di berra. Aha, wen-d-qsed, teẓriḍ d nekk i d ssebba, ẓriɣ. Susmet ihi akken, susmet. Tɣileḍ ad d-iḥnin ɣur-k a Ḥsan? Ur d-teqqim leḥnana ar wid yemmuten. Lemmer d is-tefkiḍ, ata neffeɣ. Tura dayen, nemmut. Ayɣer dayen? Ad d-yas wayeḍ-nni ad s-t-nefk. I umcum-nni tettuḍ? Ur yettɛeṭṭil ad d-yuɣal ad k-ibeddel. Lkaɣeḍ anga-t? Ad ten-nḍegger si ṭṭaq, neɣ ala? Ad ten-nerr ddaw ukersi. Ala, ad ten-nesserɣ, ad ten-nesserɣ. Ma tesserɣeḍ, sserɣ ciṭ-nni usirem d-iqqimen deg-neɣ. Ma teǧǧiḍ, iban ad t-afen ɣur-neɣ, ad sserɣen s nekni s lkaɣeḍ-nni. Ad tebbi yis ad sendḥen times-nni ay aɣen deg-neɣ. Amek ara s-nexdem ihi? Yernu ur iban uɣur ad d-steqsin. Anef-as ɣur-k. Aṭas aya mi yella di lǧib-iw, d nnuba-nwen kenwi ad t-tjemɛem. Yak, yak, akken ad t-tceggɛeḍ, mačči akken ad t-teǧǧeḍ di lǧib-ik. Atah, win yellan d argaz ad t-yejmeɛ, ad t-yeffer anda s-yehwa. Amek tettili? Ur tettɛeṭṭilem ad teɛdem s texxamt-agi. Oh! Ad tgem ixučči. Telha? Telha? Ṣaḥḥa di gma-twen! Ha-t-an tura bab n yiqerray. Axaṭer ur neqqar jmaɛ s tuggi. Axaṭer tesɛam awal, Uma atan xir, ad temsefham Cipupu gar-asen akken ad aɣ-serrḥen. Tura temsefhamem akken ad aɣ-gezmen iqerray. Ɛmar, Ɛmar, Cifan leɛmer msefhamen ɣef yiwen n wawal ɣas diri. Lemmer d lxir, xerṣum lbac-agi akken akk ula ad t-id-nessufeɣ. Ima nniɣ-as ad nemmet. Nekk bɣiɣ ad ddreɣ. Lemmer bɣiɣ ad ddreɣ, atan tceggɛeḍ lkaɣeḍ-nni. Tura rǧu lmut-ik tessusmeḍ. Kasino ur ttkaɣeḍ. Ur ẓriɣ, ur ɛlimeɣ. Ah ya Ɛmar, ɣileɣ-k d argaz ziɣ d taɣaṭ. Taɣaṭ am kečč, d tasertiyaẓiḍt am kečč. Kečč zeɛma d targazt, lkaɣeḍ ur tezmireḍ ad t-id-temsiḍ deg unat. Ẓriɣ kan ad semneɛ taqerruct, mi akken kan teččiḍ imensi yid-sen, i ẓriɣ ad sen-d-tiniḍ kullec. D wa i wumi qqaren, iksa d umeksa, yečča d wuccanen. Nekk bɣiɣ ad ddreɣ akken ad ddren wahmahen-iw. Ur bɣiɣ ad teqqim tmurt-iw d tagujilt, neɣ ad bis ad ken-ssufɣeɣ syagi. Mačči am keččini. Teffɣeḍ kan wwḍ lexbar ad tawiḍ tibratin ar berra. Aḥsan, mačči kečč i s-d-yennan i usurti-nni? Tfuh deg-wen, ur tsetḥim ara, tuggadem, tebɣam ad tezmem atmaten-nwen. D ṣṣeḥ, ugadeɣ. Axaṭer ur sekkaɣ ara ɣur-sen segmi i ugadeɣ. Mačči am keččini. Nekk akked Ḥsen ad nettergigi, keččini yusa-k-id nadam. Ur yettader ara, inda i k-yehwan, ur d-ttader ara ala isem-iw. Ur keččini ay Arezqi, ur d-ttaẓ ara akk ɣer tama-w. Iban-d kečč ara yettarran trisiti. Ad mmteɣ d argaz. Win-iyi-d d aneggaru. Lemmer d iḥarica imir-nni kan afaqeɣ tettkam ɣur-sen. Lumeɛna nekk d aɣyul. Ata umkan. Ad d-yazen ɣur-i, ad s-gezmeɣ aqerru-s. Mazal ad aẓeɣ ɣur-k. Ay axeddaɛ! Kečč i d-yennan stenyi dagi, stenyi. Tiwiḍ-as. I keččini, zeɛma d targazt. 17 terṣaṣin deg wallaɣ-is. D tiregza, ah. Lkaɣeḍ ur tezmireḍ ad t-id-temsiḍ deg unit. Ula d nekk, atah umkan-iw. Ur d-ttaseḍ ɣur-i, ur d-ttaseɣ ɣur-wen. Tfuh deg-wen. Ur tsetḥim ara. Tebɣam ad tezmem atmaten-nwen. Ya aqerru deg uculliḍ ur ẓriɣ. Ɛmer yečča imensi yid-sen. Yehder yid-sen, yiwi-d lkaɣeḍ, uriɣ-t s ufus-iw, fkiɣ-as-t i Mass Ḥsen ad t-iceggeɛ, ifreḥ-it-id di tegnit. Ah, daymi nekkini ṭṭseɣ kenwi aswecwec gar-awen. Ula nekk ata lḥeqq. Ur d-ttaseḍ ɣur-i, ur d-ttaseɣ ɣur-wen. Awal-nwen ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ur d-ttmuqulet ara. Nnefs-nwen ur ḥwaǧeɣ ara ass-a. Susmet! Ǧǧet-aneɣ ad nerǧu lmut-nneɣ s ttawil. Susmem, ah! Tuɣalem d isekran! Ya lmut! Ad kenwi-iḍen, ad aben iqerray-nwen! Ayaw, ḍefret-iyi-d! Susmet, susmet! Ur d-nṭiq ula d yiwen ay Arezqi. A theddrem akk, a tettmeslayem akk akked yiman-nwen. I nekkni umi nella dagi? Hedret akked-neɣ neɣ susmet! D tidet ay Arezqi. Heddreɣ d yiman-iw. Ad sseqdaceɣ aqerru. Ad ssexdmeɣ. Yernu ur d-ufiɣ walu. Wehmeɣ deg-wen. Ad tettxemmimem, ad tesseqdacem iqerray-nwen, yerna teẓram ur ttɛeṭṭilen ara ad wen-ten-gezmen. Aneft-asen meqqar akken d igermumen. Acḥal i ḥekmen fell-ak a Ḥsen? Testɛemleḍ ur teẓriḍ ara ula d kečč? Kra n ddqayeq kan. Aw, kra n ddqayeq kan? Ih, kra n ddqayeq kan. Akken ad aɣ-gezmen iqerray am sserdin. Wissen kan anwa ideg ara zwiren. Nekk di kra n ddqayeq-agi, lukan ad afeɣ iman-iw, ad s-hedreɣ i ugdud, ad s-iniɣ afus deg ufus. Telha tdukli, telha. Telha tdukli, ah. Ad yeddukel ugdud afus deg ufus. Nekkni aql-aɣ dagi di tlata yid-neɣ, nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, imiren annect-nni lɣaci ad yeddukel. Ziɣ ulac deg wallaɣ-ik. Nebḍa, nennuɣ, seg umennuɣ i d-itekk nnfeɛ. Imi ayen i ɣ-ittṛaǧun yiwen, ilaq-aɣ ad nedduklet. Di zzman n ugellid n Masensen, teddukel akk Tmazɣa. Nekkni dagi, di tlata yid-neɣ, nebḍa taxxamt-agi akked leqsam. D Masensen ara d-tecbuḍ, neɣ ara d-cbun nitni. Nejmaɛen di Nwakcuṭ, nekren ula d tameslayt-is, ixabiten. Masensen d agellid-nneɣ yakk, aya neẓra-t iban. Wigad-agi i ɣ-iḥekmen, bḍan-aneɣ, ssawḍen-aneɣ armi baba-s ur yettamen mmi-s. D ayen teẓram akk. D ayen teẓram. D acu teẓriḍ? D acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Kečč aql-ak id tḥerreḍ iman-ik ar teɣmert teqqimeḍ. D ayen tura, tzemrem ad d-truḥem ar dagi, iyyaw, iyyaw, tzemrem ad d-truḥem. Akken i s-yenna win. Iruḥ ad d-ixdem amger, yufa-d anebdu yekfa. Tura nruḥ nergel neɣ neqqim deg umkan-nneɣ kif kif. D acu ara ibeddlen? Ad temmeslayem, ah? Hedret, hedret! Farṣet ddunit. Ay a ddunit, tettufaṛas. Di ssaɛa neɣ snat, ad tuɣalem d iẓɣan. Ur tneṭṭqem, ur tessenṭaqem. Ma ulac uɣilif, ad ḍebbreɣ fell-awen. Lemmer am nekk, ad sen-tinim i wigad-nni a wen-yettarran trisiti, a wen-ɛemmden ad tarum tibratin ar berra i imeddukal-nwen. Ad sen-tinim d lehdur kan. Uma yehwa-yawen, ad ken-ɛawneɣ. Ad sen-tinim, aql-aɣ neɣleḍ. Nseqsa. Nekkni, ad ken-id-nessufeɣ deg ijernanen, ad awen-nsemmeḥ. Yerna wagi d ṛṛay-iw, ah, kenwi ḍebbret iqerray-nwen. Xemmemet mliḥ, aql-i ruḥeɣ. Iɣil zemreɣ ad zzenzeɣ atmaten-iw. Wellah ur yi-d-srusun ajenwi da, ah, di temgerḍt-iw, ma yeffeɣ-d yiwen n wawal seg imi-w. Di dqiqa-nni taneggarut, ad d-inin acu tebɣiḍ, ad as-iniɣ bɣiɣ ad mmteɣ. Oh, mačči d agarru ara tebɣuḍ meḥsub. Ah, bɣiɣ ad mmteɣ akken ad rtiḥeɣ si ddexxan. Ur ttufriɣ ara. Nekkini qbel ad d-tas lmut-iw, bɣiɣ ad s-hedreɣ i ugdud ɣef imenɣi i ilaq ad s-fken. Ad s-iniɣ, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef igad-agi d-iḥellan adrim s tukerḍa. Bḍan-ken am izamaren. Rran-ken d rrṣaṣ deg uḥlil-nsen. D kenwi kan i tent-yettaɣen. Acḥal i nɣan? Arrac, tulawin, imɣaren. Tura, ilaq ad ibeddel ukabar i iḥekmen, u ad beddlen widak yellan zdeffir ukabar i d-sbedden. Ad s-iniɣ, refdet iqerray-nwen, salit lḥerma-nwen, bnut tamurt n Tmazɣa, tamurt n izerfan anda ara tili talwit. Ad s-iniɣ, kkret akken ad ɣlin igelliden n tmara, wid yettawin i tanaft-nsen bla lmeɛna, widak iḥekmen s ddreɛ, neɣ widak yettkellixen fell-awen, qqaren-awen vvuṭan fell-aneɣ 99 ɣef 100. Ah, ya Ɛmer, ziɣ yeččur wul-ik ur neẓri. Nekk aql-i felqeɣ. Err iman-ik ihi, tenniḍ-asen akk annect-a. Ur ak-d-yesli yiwen. Cifan-agi-nneɣ, am akken ara tnebbceḍ deg uzagur n weɣyul. Ɣas hedder kan, ur d-clan ara akk deg ugdud. Lemmer sɛan ciṭṭaḥ n yiseɣ, yal yiwen seg-sen ad d-yefk tikti, ad tali tɣerma. Uhu ay Arezqi, d acu ara d-ssufɣeɣ? Wagi ad d-yefk ulac, wagi ad d-yernu ulac, wayeḍ ad d-yernu ulac, ad d-yeffeɣ wulac. Ziɣ ulac deg wallaɣ-ik ula d kečč. Di tallit d ta, ad d-neṭḍen isurtiyen-nsen deg ijufar-nneɣ, ad tɣat nejwej yid-sen. Di tallit n leḥris, ad d-serrḥen i lɛesker s abrid. Ciṭ kan tagut ara walin, wwḍen-d. Ldi imi-k, ufeg-d tuɣmas. Ṣaḥ, ad Ṛebbi kfan-aneɣ irgazen-agi. Wanag ad tendeḥ di yal tama. Ad tfuṛ akk tmurt n Tmazɣa. Tilelli-agi nettraǧu ad d-teddu dɣa ad d-teqreb. S wayes ara tessendḥeḍ ay Arezqi? Agdud yettewtan, ayen yufa ad iwet yis, wa s ufus, wa s uḍar-is. Azrem ma tḥerṣeḍ, ad d-izzi fell-ak. Yelha, imi nitni ad xebbḍen s rrṣaṣ d uḥlalas, keččini kers lbunyat-ik fell-asen. Ɣessan rrṣaṣ, rrṣaṣ ur yetteffeɣ ara weḥd-s. Ilaq kra ara yilin akk-nsen. Ayagi ulac-it. D imṭiwac kan. Ur iɛeddan ara s lbuṛ. 99. 99%, dagi ad iruḥ sa. Ur d-nniɣ ara 99%. Bɣiɣ ad d-iniɣ, teḍra yid-neɣ am yeqjan. Nseglef 99 tikkal ɣef ccifan, tis 100 ɣef iqerray-nneɣ. Aniɣer terra lhedra-agi a Ḥsen? Ad teẓẓadem deg wawal ternum, d tisyar. Ha-t-an nɣan yiwen seg-neɣ. Ayagi neẓra-tt yiwen i d-yekka. Tura heggit-d yiwen-nwen ad yemmet. Akken txedmem, ad wen-yettwaxdem. Wakka yemmuten. Bɣiɣ ad ẓreɣ wi t-yenɣan. Ma d win immuten, ur t-nufi ara yakk. Nufa cwiṭ s ṣṣura-s, afus-is akked uḍar-is, aqerru-s ulac-it. Tura heggit-d yiwen-nwen ad s-neg akka. Ad testewḥaceḍ a Ḥsen. Lmut ad d-taẓ ɣur-neɣ, keččini ad tettaḍsaḍ. Ifuk lsurti-agi. Axerṣum d netta yiwi-d asalli yessefraḥen. Asalli yessefraḥen? Ay yessefraḥ wagi? Ah, wa yesderwceḍ keččini. D asalli yessefraḥen, ih. Imi sen-nɣan yiwen iban tekker di berra. Mačči am nekni, ad nǧenǧun kan dagi, awal yeqwa yerna lmut attaya. Lmut? Ahat yella s Ɛli meskin. Ad terwiḍ-aneɣ s Ɛli-agi keččini. Acḥal ayagi ur tekkir ara dinna ɣur-sen. Seg wasmi ṭṭfen Racid, ur tekkir. Ad tekker kan. Ad teddeḥ di yal tama. Ɣas ad ɣlint tmegraḍ, ad d-tali tlelli. Temsefhamem neɣ mazal? Neɣ atmaten-nwen ad skufun di berra, nekkni ad skufun dagi. Aql-i ɛeggneɣ-awen. Ad d-awḍen ɣur-neɣ, ad jebdeɣ fell-awen. Ɛli yemmut! Yemmut Ɛli! Di snat, tlata ddqayeq, ad ken-yečč weḥlalas. Iẓerman-nwen ad ččaren akk d aldun. Tura ur tettut ara, ma tebɣam ad teqqirem, siwlet-iyi-d. Iɣil zemreɣ ad zzenzeɣ Ḥmed, Ferḥat d wiyaḍ. Yemmut Ɛli. Amek? Cikem daɣ dagi? Neɣ? Aha kan, ad tewweḍ-d nnuba-nneɣ. Anwa ara sen-nefk tura ad yemmet? Nekk ur ilaq ad mmteɣ. Ap, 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 ap. Ur bɣiɣ ad ǧǧeɣ mmi d agujil. Axerṣum d kečč yella wara d-teǧǧeḍ. Wamma d nekk ma mmuteɣ, ad negreɣ. Ur ilaq ad mmteɣ, ur ilaq ad zzenzeɣ atmaten-iw. Ah, lemmer d-terza lmut ɣur-i si zik, ad s-ɣliɣ deg urebbi. Meɛna tura dayen, bɣiɣ ad ddreɣ. Serreḥ, serreḥ. Waqila d tidet. Acḥal mazal? Dqiqa. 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 Hada, hegga-d lfuci-w ad ẓreɣ. Anda ẓriɣ ufiɣ ass-agi a Ɛmer? S wis ara ɣer? Iban axerṭa s umrar. S umrar? Ay, ala nekk iban ad d-ffɣent wallen-iw. Ad uɣalent d tiwraɣin. Anti? Allen-nneɣ. Nekkini ad muqleɣ s igenni akken ur t-id-ttwalim ara. Nekk ad zemmeɣ imi-w akken ur ttsuɣuɣ ara. Nekk i walaɣ ad zzin fell-aneɣ ibeɛɛac, iferṭeṭṭa. Wissen ma d tili lǧanaza? Tameṭṭut-nneɣ ahat tɣaḍ s tweṭṭa. Ad mejden fell-aneɣ. Anwa i imejden a Ɛmer? Yella usemmiḍ, ah? Leḥma lḥal. Ad d-iɣli ṭṭlam neɣ ala? Ha? Acu d-tennam? Ulac, ulac. Acu? Ur temmutem ara? Nekk ur mmuteɣ ara, ala. Waqila ula d nekk. Ay, d lɣaci d aweṭṭuf. Ajbed ɣef cceɛb. Neɣ d ansen. D lɛesker. Ay, ay, wali ffɣen-d akk iẓerman-is. Ah, ay d iqjan. Atan umcum-nni. Ad aɣ-ineɣ. Ad ijbed fell-aneɣ, aɣ-ineɣ. Dayen, nemmut. Ad neqqim d agraw akka. Ad nebdu ɣef yiwet tikkelt. Sin ad nɣen di berra. Mi neffeɣ ɣer berra, ad nerr asennan. Ad jebden fell-aneɣ neɣ akken yeqjan. Ama aṭas ad nemmet. Ameɛna keččini, zemmem imi-nnek, ur k-ttuɣ.